Табыт дьоннору кырдьаҕас дьоннор буолар этилэр. Саастаах, 60, 70 ааспыттар. Билигин отуттаах, төрдөннөх, даже билигин инсульт, инсульт оҕолорго эмиэ баар буолла. Алта сылла, эһэтте сыллааҕыта мин бу атын компания сырыттахпына двоюроднай эдьиийим баар. Ол сиэнэ арай мин Москваҕа командировкаҕа сырыттахпына звонныыр. Сиэним илиитэ биир атаҕа уонна биир илиитэ былаат курдук буолан хаалла диэтэ. Тыы мин ону соһуйдум, ону булан күндү түһэрбиккит дуо диэтим. Бу сэттэ ыйдаах оҕо. Дьэ 9 ыйдаах этэ. Ону уох диэтэ, түүнү быһа ытаабыта, онтон сарсыарда туран илиитэ атаҕа былаат курдук буолан хаалла диэтэ. Онуоха мин били толкуйдаан баран бу оҕо үтүө түһэрбиттэр или искэни үөскээбит диэн сразу ылын уонна оҕотун бу медцентрга в экстренном порядке тыаҕа олороллор Покровскай тыатыгар. Оҕолорун массыынаҕа олортон баран манна кэлбиттэрэ аҕыйах күн экстренно экстренно көрбүттэригэр бу 9 ыйдаах оҕо инсультаах хаалбыт. 9 ыйдаах. Мин командировката Москваттан кэлэн бараммын, оттон быраастары билэн сөп буоллаҕым. Киирэммин көрдүм, ыйыталастым. Ону бу онум буотах диэтилэр. 9 сылла ыннараа өттүгэр. Биһиэхэ уже бу 10-тан тахса оҕо бу бу сылга оннук киирдилэр диэн. Ол аата биһиги популяция, биһиги эйгэбит, биһиги оҕолорбут, биһиги туохтарбыт даже оччо хаастаах оҕолор инсультут буолаллар. Онтон куотунан бу биһиги продукциябыт хайдах дьайарын, хайдах действуйдуурун, хайдах онтон куотунуохха сөбүн билигин бу схематично клетка уровня. Клетканы биһиги хас класс барбыппытый? Бэһис кылааска. Клетка хайдах формалааҕын иин барытын бэһис класс барбыт. Здоровая клетка, схематично буолуохтаах. Здоровая клетка туох да туга суох, туохатын телефоҥҥутун баһастаҕына аран кэһин. Бу нормальная клетка туга оболочката диэххэ, бу күүстээх буолар уонна була манна элбэх баай микроэлеменнардаах, витаминнардаах бу клетка, здоровая клетка. Клетка иһигэр ядро диэни баарын билэбит. Ядроҕа булан ДНК диэн били ахсыс син кылааска үөрдэхпинэ манна спираль курдук баар буолааччыбыт оскуолаҕа. Ол информация ол барыта туох барыта бу биһи оҕолорбут биһи туохтарбыт барыта оннук туохтаан телефоммутун арааран пожалуйста. Барыта бу ядроҕа сытар. Аха. Онтон биһиги бу сылдьабыт, сүрэхпит утуйабыт даҕаны, хамсыыбыт даҕаны барыта буллаҕына биһи энергия тахсар. Любой клеткаҕа. Ол энергияны бу митохондрий диэн органелла клетката баар. Бу буоллаҕына, бу клетка постоянно коэнзим Q10 диэни таһаарар. Ол таһаардаҕына буола бу утуйа да сытааран, хамсыы да сырыттахпытына клеткаларбыт хамсааннар биһиэхэ энергия билэр, биһи хамсыыбыт, өйбүт баар, сүрэхпит хамсыыр, хааммыт да хамсыыр, барыта буоланна бу клетка митохондрий баар буолан коэнзим Q10 диэни таһаарар. Киһи мөлтөөн киирэн бардаҕына, киһи ыарыйдаҕына, киһи любой киһиэхэ хроническай ыарыы или острай ыарыы баар буоллаҕына, клетка кэхтэн киирэн барар уонна бу формата уларыйан хаалар. Бу маннык буолар. Ол уларыйдаҕына буланы бу кирдэр-хахтар, вирустар бу клетка иһигэр мустан хаалаллар. Маннык клеткалаах сылдьарын киһи биир тыыннаах сылдьар, өтөн өлөн сүтэн хаалар. Любой киһиэхэ хроническай дииллэр. Бардахпытына хроническай ангина, хроническай цистит, хроническай гастрит, хроническай то. Ол аата хроническай буолла даҕаны маннык клеткаларбыт элбэх. Төһөнөн доруобай киһи буолар, ол оччоҕо маннык клеткалара баар буолар. Онтон киһи буллаҕына бу бу үйэҕэ бу бу орто дойдуга букатыныы кэлбэт. Киһи иһин биир кырдьар. Кырдьар сааһыгар буллаҕына клеткаларбыт эмиэ мыччыстаан, кыччаан киирэн бараллар. Эмиэ бу курдук состояние. Уонна хаамый туох төрүүр киһи кырдьарыгар булана Бу митохондрий диэммит мантыйбыт эмиэ кыччыыр. Комзин Q10 диэн электростанция курдук таһаарар фермеммыт эмиэ кыччаан киирэн барар. Киһи биохамсааһыгар, биохамсааһыгар, биохамсааһыгар төрдөн бырыһын митохондрия кыччыыр. Төрдөн бырыһын уже биохамсаахтын киһи уже Дьэ, бу дьахталлар гормоннара тахсаллара иһин уже 35-тэн игин хаҕаланар. Барыта кыччаан, аччаан, үлэтэ мөлтөөн. Ону хайдах билиэххэ сөбүй? Биоһон саакка киһи тугу да кыныан ончу баҕарбат. Үбэ биэс сааспытыгар, 30 сааспытыгар, 40 сааспытыгар дьэ биһиги дьиэбитигэр кэлэбит, бурхачыйан аспытын астыыбыт, таҥаспытын уһуйабыт, дьээдьэбитин ублажайдыыбыт, хонньоһобут, Оннук эмиэ баар буоллаҕа дии, Онтон уже 50 сааста буоллунна астаан барар. Чэмэ, аха, диэн барабыт. Бэйэбит диваҥҥа ытыахпытын баҕарар. Тоҕо буолуой? Потому что быматыыбыт кыччыыр. Эниэбит кыччыыр. Биоһон сааспытыгар онтон үрдүк буоллаҕына уже ааттары-суоллары, киһи цифралары, телефоны мин буолана үлэлии сылдьарын 30 ыарыһах баар буолар. Ол анализтарын батын өйдүүр этим. Ити эппиттэрин курдук республиканскай балаһа үлэлээбитим, онно эбиэдиссэйдээбитим, ону били эппиэтинэстээх буолабын, барытын постоянно историялы көрдөхтөрүнэ цифраларга дьахай памяттаах этим. Онтон билигин буллаҕына оҕолорум телефоннарын ыйыттахтарына диэн баран өр толкуйдуубун уонна олох да билбэппин. Ону өһөҕөбүн. Уу этэрдэхпинэ историяны тохтоотохторуна биирдэ кити көрөн бараммын хайдах анализтаахтарын бу киһи хайдах туруктааҕын ханнык эми ылан барытын өйдүүр этим. Киһи барыта оннук буолар. Ол аата умнуган процесс. Бу мантайбыт кыччаах. Киһи бэйэтин көрүммэт буоллаҕына, бу илиигитин ууннара бу бальзамы киириэххит итиннэ БАД диэни испиккит да биологически активный добавки илиитин. Аха, молодецтар. Угаран. Оо, хатыттары. Аха. Ону буллаҕына киһи истэрэ диэн буллаҕына киһи доруобуйатын көрө сатыыр, биһи продукциябыт үчүгэйэ диэн тыл анныгар убаҕас, уопсайынан барыта убаҕас. Убаҕас уонна сразу хааҥҥа киирэр. Онтон иши биологически активные добавки диэн мин уруккаттан эмиэ хас сылыттан уже сүүрбэччэ сыл буолла постоянно иһэрим. Онно буллаҕына киирэрэ диэн биһиги били капсулалаах буолар дии атын фирмалар диэннэр. Туох да куһаҕан диэн эппэппин үчүгэйдэр. Ол капсула киирэн киирэн буола биһи капсуланы илдьитэн кэлбэппит киирэн буллаҕына очоҕоско киирэр. Очоҕоско киирэн баран ол кэнниттэн ас били капсулата ууллар уонна хааҥҥа биирдэ киирэр. Ол киирэригэр булларына очоҕоско киирэн үчүгэйдик буһаргын, үчүгэйдик иҥэрин наадатыгар киһи очоҕоһо үчүгэй буолуохтаах. Аны буоллаҕына любой киһи, любой киһи бу олорооччулар биир эмит киһи уунуннара антибиотик диэни ылбатах киһи баар дуо илиигитин ууннара Уох буолла, билиҥҥи үйэҕэ оннук уох. Биирдэ антибиотик ыллын даҕаны. Ити оҕолорбутугар бириэмэлээх биэрэбит. Мин ити кыра киниппин кытта охсуһарым охсуһар диэн ол антибиотик биэрдэ даҕаны антибиотик биэримэ дии сатыыгын даҕаны ол антибиотигы биэрэн Антибиотик истигит даҕаны ис буһарар фермеҥҥит, аһык иҥэрэр фермеҥҥит хас хас сырыы аайы антибиотик истигит даҕаны онтуйгут баты кыччаан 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 өлөн киирэн барар ас буһарар ас иҥэрэр аха ону быһатын өссө иммуннай клеткалар хаамай элбэх үөскииллэрэ киһи очоҕоһугар тонком кишечнике ону антибиотик иһэммит бу баар туоҕа вируһу кытта иммуннай клетка үөскээн истэҕинэ антибиотик ылабыт. Сабан баттаан кээһэн бу туохпутун өлөрөн кээһэн. Оннук туохтаан буоланна иммунитетпыт мөлтөөтөҕүнэ вирустар бу клетка иһигэр киирэн олохсуйан хаалаллар. Бин хроник ылан хаалабыт. Хроник. Хроник киһи маннык элбээн-элбээн клетка буланы аны олох даҕаны мөлтөөн маннык мутация диэн ааттанар нууччалыыта. Ис туга бу клетка форматын дэлби буккуйан булана дэлби мыччыстан бэйэ-бэйэтигэр силбиһэн хаалар состояние. Силбиспит клеткалар буланы араас силбээбэттэр ити сирдэһинэн элбэх киһи клеткалар оннук силбиһэн хааллахтарына уже искэн үөскээн киирэн барар. Искэн диэн арахсара булланы доброкачественный уонна злокачественный. Доброкачественный диэн буллаҕына ити медосмотрга иин бардаххытына эһиэхэ этиэхтэрэ баҕардар. Киста, киста щитовидной железы, киста печени, киста киста барытыгар или же опухоль, или фиброзно-кистозная мастопатия дииллэр, миома матки дииллэр, простатит дииллэр дьээдьэлэргэ. Ол аата бу маннык клеткалар туох да хара баһаам буолбуттар. Киһи иммунитета мөлтөөтөҕүнэ или стресс ыллаҕына бу клеткалар аамастан доброкачественный буола сылдьарын эмискэччи злокачественный буолан хаалаллар. Злокачественный искэн үөскээһинэ диэн сразу үөскээбэт. Постепенно мунньуллар. Аны тоҕо оҕолор бу 2-3 саастаах оҕолор маннык злокачественный буолан хаалаллар диэн. Оннук вопрос эмиэ өлбүтүгэр охсуллуохтаах. Тоҕотун диэн. Тоҕотун диэн буоллахына биһи оҕолорбут бу эдэр ыччаттары төрүүр, үөскиир дьоннор маннык клеткалаахтар. Маннык клеткалаах киһи аҕыйах билигин. Хо маннык клеткалаах. Хо маннык клеткалаах буоллаххытына хайдах клеткалаах оҕону үөскэтэллэрий? Маннык үсө клеткалаах. Аны булан билиҥҥи туох олор тоҕо куһаҕаннык саҥаралларый диэн буолар. Потому что буланы бу биһиги сотовый диэн телефоны олох түүннэри оҕонньор чүөчэ кыргыттар оҕонньор курдук прямо түүннэри беременный чүөчэ бу көрө сытар. Она получает облучение, потому что клетката защитата ох. Любой клеткаҕа бу маннык удар курдук облучение, малая ионизация диэн ааттанар. Билигин бу билиҥҥи турукка буллаҕына ити сэриигэ барбыт ыччаттарбытын туох телефоннарын хайыылары быдьаан ылаллар. Да? Тоҕо быдьыыллар? Потому что излучает излучение производит. Бааһынайдын кыратык Аха. Ону булана үөһэттэн спутниктар сики гынаннар бу, бу киһиэхэ баар эбит диэн онно бомба ракета ыыталлар. Ону өйдүөхтээхпит. Бу беременный чүөчэ утуйаары ытаары беременный сылдьар. Постоянно туохтуур оҕотун искэ төбөтүгэр бу клеткатыгар саайар. Ол иһин оҕолорбут мөлтөхтөр. Бу митохондрия в первую очередь быраҕар. Төбөтүгэр митохондрий, өй үөскэтэр митохондрийын бу телефонунан биһи сыдьаайы сайын кэһэр. Оччоҕуна бу оҕо куһаҕаннык саҥарар. Оннук оҕолор наһаа элбэхтэр билигин. Аны буллаҕына Бу тоҕуһуон сыллартан уже свободная революция диэн. Кыыс уол көрсөн бараннар дьэ хоонньоһуллар, утуйаллар, аҕыйах сыл олороллор, онтон чэ характербыт бырдьыҥнык түһэн бараннар асан хааллылар. Оннук туохтар наһаа элбэхтэр. Онно буллаҕына половым путем бу туох үөскүүр сыыстарыы курдук чэ мегаловирусы диэн ааттанар. Ол мегаловирусы в первую очередь на уровень ДНК действует. Оччоҕуна буллаҕына риск развития ДЦП оҕо төрүүрэ. Билигин ДЦП оҕолор наһаа элбэх ДЦПлаах оҕолор. Ол аата образ жизни. Образ жизни мөттөх оҕус. Аны биһи продукциябыт хайдах действуйдуурун? Баар действиетин атыттан кэпсиэхтэрэ, туһаммыттарын кэпсиэхтэрэ. Баар вируһу булан ылар уонна ыраастыыр, таһааран кэһэр. Оччоҕуна клетка ыраастанар, ыраастанан баран төптөрү бу маннык чөл клеткаҕа ноорумаҕа киирэн хаалар. Кирдээх клетканы илдьирийбит, мыччыстыбыт клетка биһи продукциябытын истэҕинэ ыраастанар, күүһүрэр уонна нормальный русло киирэн хаалар. Ону хайдах билбиттэрэ в первую очередь Например, буоллаҕына бу митохондрия им действует вообще клетка күүстээх буоларгар облучение, например, бу телефон телефон туттабыт, телевизор көрөбүт, сыбыча тохтуубут. Ол бу манна клеткан бүрүөтэ күүстээх буоллаҕына, элбэх витамининэн бу манан баар буоллаҕына, клеткаҕа ол дьайыыта барбат. Ону хайдах билбиттэрий? Аан бастаан буллаҕына дьоппуоннар билбиттэр. Били сэрии кэнниттэн Японияҕа хайаабыттары атомнай бомба бырахпыттар. Ол бырахпыт сирдэригэр буоланна икки киһини булбуттар. Кинилэр буллаҕына лучевой туох радиуска сылдьыбыттар, умаран олох да ыалдьыбатахтар. Ону дьоппуоннар бу тоҕо тоҕо бу икки киһи эрэ ыалдьыбата диэн кэтээн манаан көрбүттэр. Онтон билбиттэрэ, оказывается, кинилэр туох буолуой? Билэр дьоннор А? Кто знает, кто слышал, не говорим. А? Тоҕо оннуга буолла икки дядя. Итириктэр. Итирик диэн былыр төрдөн сыллардаахха натуральнай арыгылар. Ол булана витамины, микроэлементы маннык бүөлэнэн хаалар, даже облучение киирбэт. Ону киирбэтин буллаҕына бу Советскай Союз ону билэн баран эмиэ атомнай подводная лодка матростарыгар Кагор диэн аргыны биэрэллэр эбит. Аны буллаҕына ити Чернобыльскай авария буолбута билэҕит дии. Аха, ол ыраастанарыгар буллаҕына туох да хара баһаан кыһыл аргыны биэрэ-биэрэ ыраастаабыттар. Ой, ити ааны хаппатыннар Ону туохтааннар били атомнай буомба эстибитин кэннэ дьоппуоннар буллаҕына ону ол тугу билбиттэр уонна бэйэлэрин дьонноругар обязаловка курдук уже 60-70 сыллартан кинилэр постоянно витаминнаах витамины биологически активные добавки диэн иһэллэр. Билиҥҥи туругунан кинилэр уже үлэҕэ иин киирэр буоллахтарына эһээхэй оҕоттон саҕалаан кырдьыахтара дылы барыта оннук тугу постоянно төһө да үчүгэйдик аһаабыттарын иһэбиттэрин иһин иһин биир оннук таблеткалары иһэ сылдьаллар. Иһэ сылдьаллар. Ол гынан буоллаҕына бу уонна кинилэргэ буолана бу коэнзим Q10 диэн кинилэргэ балык сыатын кытта морепродуктарынан оҥоруллубут буолан кинилэр бу митохондрдары кыччаабат буолан кырдьар туохтара билигин 100 саастаах дьоннорго статистика этинэн хаамай элбэх 100 саастаах диэн кинилэргэ достигли. Өскөтүн биһи нано бальзамы иһэ сырыттахпытына, биһиги кырдьар процесспытын эмиэ бытаардыахпытын сөп. Ол хаамай үчүгэй. Хаамай туохтаабата диэн биһиги бу хаастаах дьоннор түөһэйэн баран тэспэҥнии сылдьыахтааҕар бу маны иһэммит постоянно пенсиябытыгар бэйэбитигэр туох курдук оҕостоммут постоянно иһэммит бэйэбит доруобуйабытын ону көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Аны бу биһи бальзамнарбыт үчүгэйэ диэн буллаҕына бу маннык мутагеннай клетка үөскиирин эмиэ тохтотоллор. Ол аата онкология буоларын эмиэ тохтотоллор. Аны хаан хойдорун, ону ити билигин мин кэнниттэн кэпсиир дьоннор этиэхтэрэ. Хаан, хаан эмиэ хойдор, аҕырар. Аҕырыы диэн окислительный стресс диэн ааттанар. Тоҕо аҕырарый? Потому что хаан иһигэр элбэх иин араас эритроциттар, гемоглобиннар, элбэх баҕайы ферменнэр бааллар. Олор буланны хойдон аҕыраннар, бэйэ-бэйэлэригэр силбиһэн хаалаллар, хаан хойдон хаалар. Хаан хойунна даҕаны бу клеткаҕа бу хаан киириэхтээх буоллааччы. Бу клеткаҕа. Ону киирбэт буолан хаалар. Киирбэт буолла даҕаны эһиги биһи иһин биир үүнээйи курдукпут. Үүнээйигэ уу куппатын даҕаны үүнээйи хайаан киирэр? Хатан, хагдарыйан хаалар. Ол иһин биһиги продукциябыт, били особенно спрей Павлова иһэртахпытына, хааммыт сүүрүүтэ бу клеткаҕа аспытын, үөрбүтүн, битэмииммитин киллэрэрин тупсаран биэрэр. Вкратце, наһаа тохтообоппун, потому что кэпсиир киһи элбэх. Хайдах дьайарын вкратце кэпсээн биэрдим. Вопрос бар? Барда оттон 189 оттон эһиги первый раз кэлиҥтэ. Разработка буллаҕына основном бу биһиги ученыйдарбыт бу маны буланна хаартыска түһэриэххитин сөп уонна ааҕыаххытын сөп потому что бириэмэбит аҕыйах ону подробно маны кэпсээбэппин. Барыта оттон барыта от барыта от Маны кэнники хаартыска Маны кэнники хаартыска түһэриэххитин сөп. Или билигин доска Основной туга буллаҕына кыратык кэпсээн киирэр. 66 сыллаах түргэн аҕыс учуонайдар мунньанна туохтаабыттар формуланы дьиһин айын диэбиттэр. Ол формула в первую очередь военныйдарга. Түөрт параметр баар буолуохтаах. Үчүгэйдик раны заживляемость үчүгэй буолуохтаах. Стрессоустойчивость, иммунитет уонна энергия. Ону разработкалаан 189 оттон оҥоронно, бу 189 оттон оҥоролунна 80 сыллардаахха бэлэм этэ, оҥоро буллана завод успейдаан туттуллубата, онтон 90 сыллардаахха туох буолбутай? СССР биир мин бох була хаалбыта. Ол бох буолбутугар булларна бу база данных диэн КГБ Казахстан тугар хаалан хаалар. Ол хаалбытын буллаҕына Казахстан учуонайдара доступ ыланнар 2000 сылтан доработка туохтааннар бу кэнники арыйаннар кинилэр булана билигин патент ылбыттара. Ол патент Минздрав Казахстаҥҥа киирэр. Бу Россия ботах. Ол иһин биһиги бу биһи продукциябыт олох үйэ аҥаара буолла. Баар буолбута. Аны били туттарбыт хаҥар бу төрдүс эрэ сыл биһиги уопсай норуокка тарҕатыыга бу тугунан аптеканан тарҕаталлара эбитэ буоллар, во-первых, сыаната үрдүк. Во-вторых, булланы иккиһинэн аптеканан барбыта буоллар, подделка баар буолуо этэ. Ол иһин бу компания Global Trend Company диэн хахаҕа казах предприниматель дьахталлар арыйаннар бу биһи тарҕата сылдьабыт. Хайдах действуйдуурун билигин хайдах туохтар формулалар баалларын мин кэннибиттэн кэпсиэҕэ, ону Фатима этиэҕэ.